الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. ذكر الإمام أحمد رحمه الله عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Имам Агьмад рагьимагьуллагь эсгере гьадисин Абдуллагь ибн Масъуддан, сагьабадан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп: «إياكم ومحقرات الذنوب», — деп. Сакъ болугъуз, вёрегиз, вёрегиз, сакъ болугъуз гиччи гюнагьлардан деген. Ай, сиз сан этмейген гюнагьлардан сакъ болугъуз деген. «فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكه، حتى يهلكنه». Шолар деген адамны ичинде жыйылып туражакъ деген, гьатта шо адамны гьалек этгинчеге дей. «وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لهن مثلا». Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге шу гьакъда бир арив мисал этген. Ва айтгъан: «كمثل قوم نزلوا الأرض فلاة». Гьали шу гюнагьлар этип, гиччи гюнагьлар эте, яда сан этмейген оьзю бир гюнагьлар бар этилинеген, шогъар тергев бермейген, сан этмейген. Шо гиши этип тура шоланы, шо адамны ичинде жыйылып тура шо гюнагьлар, гьатта шо адамны гьалек этгинчеге дей. Ва шогъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам арив англасын учун, айтылынагъан сёз арив англашылсын учун мисал гелтире. Ва мисалда айта, шо адамны масъаласы ошай деген, шулай адамлар жыйылып бара, ёлгъа чыкъгъан ва бир ерде токътай. Токътагъан заманда гьариси буланы, гьали булар от якъма сюе, ва от якъма сюеген заманда гьариси агъач жыйма башлай яйылып. Бириси бир бутакъ алып гелер, башгъасы бир бутакъ алып гелер, бирдагъысы бир бутакъ алып гелер. Шолай гьариси бир бутакъ алып геле, гиччи бутакълар жыя, алып геле, алып геле, алып геле туруп, буланы арасы алдында جمعوا سوادا, кёп уллу аракъ агъач жыйылып къала. وأججوا نارا, ва шо агъачны ягъа булар. Ва ягъып, шону ичине оьзлер сюеген ашны салып, биширип ашай деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге шулай мисал гелтирип, шуну булан англатма сюе. Биз тергев бермей къоягъан гюнагьлар, гиччи гюнагьлар болсун, яда сан этмей, шогъар агьамият бермей къоймакълыгъыбыз, шо бизин артда гьалекликге гелтирип къойма бола. Неге тюгюл, аз-аз, аз-аз, аз-аз жыйыла, жыйыла, жыйыла туруп, шу отну якъмагъа учун, къазанны илип, аш этмек учун от якъмагъа бир бутакъдан яда бир гиччи агъач кесекден болмай ону ягъып. Огъар кёп уллу от ягъып, шону ичинде ашны, этни биширтип ашагъан шо адамланы мисалын гелтирди бизге. Шолай адамны да аз-маз этеген гюнагьлары жыйыла, жыйыла туруп, артда шо юрегин бегитип шону, ва шо адамны гьалек этип къойма бола деген. Шогъар гёре имам аль-Бухари рагьимагьуллагь оьзюню сагьигьинде, Сагьигьуль Бухариде гелтире зат сёзлерин Анас ибну Маликни радияллагьу ангьуну, о айтгъан: «إنكم لتعملون أعمالا». Сиз деген, Анас ибну Малик айта, бир-бир ишлер этесиз деген. «هي أدق في أعينكم من الشعر». Тюкден де гиччи гёрюне сизге шо сизин гёзлеригизде деген. Тюк чакъы да сиз шогъар багьа бермейсиз, бир-бир ишлеригизге сиз этеген. «وإن كنا لنعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات». Шону буса Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында биз оьлюм гюнагьлардан санай эдик деген. Ай, уллу гюнагьлардан санай эдик шо ишлени дей. Гьали буса сиз шогъар тюк чакъы да шогъар багьа бермейсиз деген этеген ишлеригизге. Дагъы да гьадис Бухари, Муслимде гелеген гьадислерден Абдуллагь ибну Умар радияллагьу ангьу хабарлай: «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عذبت امرأة في هرة». Бир къатынгишиге азап берилди мишик саялы деген. «سجنتها حتى ماتت». Шо мишикни шо сакълап, затгъа чыкъма къоймай, тузакъгъа салып сакълап, ай, сеткагъа салып сакълап тургъан, оьлюп къалгъынчагъа деген шо мишик. «فدخلت النار». Шону булан шо къатынгиши жагьаннемни отуна гирген деген. «لا هي أطعمتها ولا سقتها». Шо къатынгиши шо мишикни не ашатмай эди деген, не сув ичирмей эди деген. «ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض». Яда буса йиберип къоймай эди, оьзю мишик айланып аш табып ашайгъан къаяда деген. Шу затлардан, шу гьадислерден биз англайбыз. Биз хантав болсакъ, гюнагьлагъа тергев бермесек, Я, бу онча зат тюгюл деп. Неден буса бизин гёз алдыбызгъа шолай эте туруп гюнагьланы, уллулар да гиччи гёрюнеген болуп къала индемей. Шу гьадислерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге эсгерген, ва Анас ибну Малик бизге эсгерген сёзлеринде, шо Пайхаммарны заманында уллу гюнагьлар йимик санайгъан гюнагьланы гьалиги заманда биз тюк чакъы да багьа бермейген болуп къалгъанбыз шогъар. Негер? Неге тюгюл эсе де, шо затланы биз эте, эте, эте туруп, шо зат бизге адатлангъан къалгъан индемей. Шо затгъа биз онча тергев бермейген болуп къалабыз индемей. Юреклер шолай къата, юреклер шолай тас эте. Шо гьисни, гюнагь иш этген заманда шогъар пашман болмакълыкъны, шогъар товба этме тарыкъ деп айтып, шону ойлашмай. Негер? Бу бирдагъы заты шайтанны, адамны уланларын алдатагъан. Шулай гюнагьларыны гьар бир затгъа тергев бермейгенликден, яда ойлар сагъа сала туруп, сен онча зат этмегенсен деп айта туруп, адамны шо товба этмекликден, гьёкюнмекликден, къоймакълыкъдан шо ишни артгъа тебере-тебере тура, ахырда да шо гиши шо этеген гюнагьларына бир зат да этмеген адам йимик, башгъа гюнагь этмеген адам йимик къарайгъан болуп къала индемей. Нечакъы уллу гюнагь этген буса да. Шо саялыгъа эсгере, шо гюнагьлар этмеклик аз-аз, аз-аз эте турса да, шо арты шону кёп болагъанын Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге шогъар мисал этип гелтирди. Дагъы да эсгериле, имам Агьмад рагьимагьуллагь айтгъан, حدثنا الوليد, Валид деген алим хабарлай, سمعت الأوزاعي, Авзаи деген алим айта туруп эшитдим, سمعت بلال بن سعد يقول, Билал ибну Саъд айта туруп эшитдим, дей, Авзаи айта. لا تنظر إلى صغر الخطيئة. لا تنظر إلى صغر الخطيئة، ولكن انظر إلى من عصيت. Билал ибну Саъд айтгъан: «Сен къарама сени гюнагьынгны гиччилигине, – деген. – Сен къара, сен кимге асси боласан, – деген. – Кимни алдында сен гюнагь этесен? Сени эшитеген, сени билеген, сени гёреген Аллагьны алдында сен этесен шо гюнагьынгны», – дей. О саялыгъа бираз шулай затланы адам эсгерсе, гьар бир гюнагь ишлерден, яман затлардан сакълана токътай. Фудайл ибн Ияз да эсгерген: «بقدر ما يصغر الذنب عندك يعظم عند الله». Нечакъы къадарда гюнагь сени алдынгда гиччи болуп гёрюнген чакъы, Аллагьны алдында шо уллу болажакъ деген. «وبقدر ما يعظم عندك يصغر عند الله». Ва нечакъы къадарда сени гёз алдынгда гюнагь этилинеген уллу гёрюнген чакъы, Аллагьны алдында шо гиччи болажакъ деген Фудайл ибн Ияз. О саялыгъа биз билме тарыкъбыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге эсгерген къаяда: «إن المؤمن إذا أذنب ذنبا», муъмин адам бир гюнагь иш этсе деген, «نكت في قلبه نكتة», шону юрегинде бир дамгъа салына деген, бир точка салына деген, къара. «فإذا تاب ونزع واستغفر صقل قلبه». Шо адам товба этсе деген, къойса шо гюнагьны, Аллагьдан гечмекни тилеп, гьёкюнсе шо затгъа, шону юреги тазалана деген. «وإن زاد زادت حتى تعلو قلبه». Амма тек шо адам гюнагьланы этип тургъан чакъы, шогъар шо дамгъа салынып туражакъ, къара точка, къара дамгъа салынып туражакъ, шо къара дамгъа шону юрегин савлай алып къойгъунчагъа деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. «فذلك الران الذي ذكر الله». Муна шу зат адамны юрегин бегитеген, шу бегитеген гьижапдыр, бегитеген затдыр. Аллагьу Таала Къуранда эсгерегендей. «كلا بل», Аллагь Къуранда айта, «كلا بل», ёкъ дей. «ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». Бегитип къойду оланы юреклерин, оьзлер къазангъан зат олар дей. Шо саялыгъа адам оьзюню этеген ишлери булан оьзюне зарал этип къоюп бола. Гиччи деп шогъар сан этмей, агьамият бермей юрюмеклиги булан. О саялыгъа гьар бир затгъа тергев берейик. Гиччиси ёкъ гюнагьны, уллусу ёкъ гюнагьны. О гюнагь, гюнагь. Бугюн гиччи буса, о тангала о жыйыла-жыйыла туруп, муна Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге эсгерген кюйде уллу болуп сени гьалек этип къоймагъа бола. О саялыгъа Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, бизин сакъласын гюнагьлардан. Этген бусакъ гюнагь ишлени биз алгъасап тавба этме къарайыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан къаяда, тавбаны къабакълары ачылгъан гюн гюнбатышдан чыгъып къалгъунчагъа деген. Яда буса адамны жаны хырхырына тыгъылгъунчагъа деген. Аллагьу Таала бизге кёмек этсин, тавба этегенлерден этсин бизин. Аллагьу Таала бизин гьёкюнегенлерден этсин оьзю гюнагь этген заманда. Ва шо гиччи деп, уллу деп къарамай, шондан сакъланагъанлардан этсин, я Аллагь. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.